Kenapa harus akhirat yang diutamakan? Karena sesibuk apapun kamu merancang masa depan, sekali Allah bilang pulang, rencanamu akan kelar semuanya. Sesungguhnya kita semua milik Allah, dan kepadanyalah kita pasti akan kembali. Oleh karena itu, jangan terlalu terkesan pada dunia yang fana ini. Segala yang kita kumpulkan, semua pencapaian dan rencana besar, hanyalah sementara. Akhirat adalah tempat yang kekal. Kita hidup bukan hanya untuk hari ini, tapi untuk kehidupan setelahnya. Pastikan setiap langkah, setiap usaha, adalah untuk mencari ridha-Nya. Karena saat Allah memanggil kita pulang, hanya iman dan amal yang akan menemani, bukan harta atau jabatan.